Räägime Rakverest ja Eesti Panga arhitektuurist edasi ja härra Mart Kalm Eesti Kunstiakadeemiast on tulnud meil seda pilti nagu avardama, et Mart on Rakveret uurinud ka varem ja ma panen nii kaua sulle need esitada siit ette. Et mis teeb selle pangamaja siis arhitektuuriliselt eriliseks? Nii, ole hea. Tere kõigile kohalviibijatele. Hästi hea on nüüd siit edasi minna sellise põhjaliku konkreetse maja ehituslugu käsitleva materjali juurest ja vaadata seda Rakvere maja kogu Eesti Panga ehitustegevuse foonil, mis annab nagu sellise avarama ja laiema konteksti, üle-eestilise konteksti sellele majale. Ega siis eestlaste tee raha juurde ei ole lihtne olnud. Tegelikult mingid hoiuühisusi ja kõike seda on sajandi vahetusest juba küll, aga et see kõik arhitektuurse väljundini jõuaks, siis vasakul üleval te näete praegu maailmakuulsa Soome arhitekti Eeliel Saarese projekteeritud Tallinna vastastikuse krediitühingu maja, mida, ma ei tea, kes mille järgi teab, Kultuuriministeeriumina, Rahvaraamatu, raamatukoena või ükskõik millena, aga põhimõtteliselt siis see oli nii-öelda Tallinna Eesti Pank ja Eesti rahamaja. Ja see nagu selles mõttes on väga hea sissejuhatus Eesti oma panga arhitektuurile, et samal ajal oli see kindlasti nagu tsaariaegsete viimaste aastate kõige moodsam, silmapaistvalt arenenuim arhitektuur, mis üldse Eestisse kerkis, peale selle, et ta oli paljukes neid maailmakuulsaid arhitekte Eestisse ehitanud on ja Saarinen on üks nendest, kes kindlasti kõige produktiivsem ja üks tema tähtsamaid maju. Nüüd tegelikult sellise sama kant, kuhu Tallinnas need pangamajad kerkima hakkasid ja alumisel pildil te näete lihtsalt veel näiteks, et kuidas seal on ümbruskonnas veel mitu pangamaja, kuidas järgnevalt need pangamajad kõik selle tänapäeva mõttes siis Georg Otsa tänava äärde tulid, aga et võrreldes need Eesti pangamajadega, millega kohe edasi läheme, et need erapankade majad olid siiski nagu nii-öelda pank on rahaasutus ja teab, kuidas raha teha. Need majad ehitati niimoodi, et nad ikkagi igatpidi tulusad linnamajad oleksid normaalselt, ehk siis seda, et all on ärid ja poed, tavaliselt teine korrus on pangapäevalt ja ülejäänud korrused on korterid ja see on nagu tegelikult niisugune normaal pangamaja paradigm. Siia ma panin teile veel paar näidet. Vasakul on ilusa 20 aastate traditsionalismi näitena Edgar Kuusiku Abiakrediitpank, osutamaks sellele, et pangamajad jõudsid Eestis tekkida ka kõige jõukamatesse põllumajanduspiirkondadesse, nagu siis see Mulgimaa kui kõige jõukamate talupoegade keskust tähistav hoone, ehkki ta küll ka pangamajale pikalt vastu ei pidanud ja 34 kolis sinna juba sisse postkontor. Ja teiseks panin ma teile Elmar Lohu Narva majaomanike panga pildi ja seda mitmel põhjusel. Ühtepidi seda, et see sama Elmar Lohu, kes oli ehitanud Tallinnasse majaomanike pangamaja, ehk siis praeguse Moskva kohviku majana tuntud hoone Vabaduse platsi ääres, aga et ta, ja mis on selline samamoodi see linnamaja tüüp, et meil on ainult teine korrus kõrgemalt akendega pangapäevalt ülal korterid all ärid. Aga veel lihtsalt ka selleks, et me oleme kahjunud Narvat nagu võtma, et okei, on see vana korda tehtud ja taastatud, kord ei ole praegu ka taastatud, nõukogude ajal aisana see vaekoda taastati, aga muidu see on kõik üks nõukogude aegne linn, aga tegelikult nende taastamiste sees on ka niisugust ka Eesti, vaatame sellele, et Narva käis Eesti ajal totaalselt alla kivatses, siis siiski see majaomanike pank sinna ehitati ja see oli niisugune soliidne 30 aastate lõppu esindustraditsionalism, mis oli nii hästi ehitatud, et pärast seda ta taastati ja parteikomitee oli seal. Nii, aga nüüd Eesti Pank.
nagu eelmisest ettekandes kuulda oli, siis Eesti Pank kui riiklik asutus moodustati 1919, võttis ta üle siis Vene Riigipanga Veeveni osakonna ruumid Tallinnas Reaalkooli vastas Estonia puiesteel ja pildi peal on näha ka taga siis tuntud Balti-Saksa arhitekti Riiast August Weinbergi projekteeritud Aadlipank. See, mis praegu kuulub ka Eesti Panga hoonete kompleksi ja praegu selle keldris on Eesti Panga muuseum. Aga mis maja on kõige ebaeetilisem, ikka häbematud rahaasutuse maja Eestis. Selles mõttes, et kogu see raha, miks seda maja üldse oli vaja see panka ehitada, tulenes sellest, et kui mõistnikud 19. sajandi teisel poolel Eesti talupoegadele, eestlastele nende talusid müüsid, ehk siis seesama vaikselt ära nihveldatud talud eestlaste käest, eks ole, nüüd on talude päriseks ostmine, kõik nii-öelda meie esiisad vabavad higipull otsa ees, et saada mõistniku käest kas maksta hiigelrenti või siis see talu välja osta. Ja nad Koodimaa sunnikud said nii palju raha, et nad paljud ei osanud sellega mitte midagi peale hakata, nad tegid sellest rahast panga. Et seda paljud olid ju mingid suvalised vanahärvad, kes pidasid pensioni, nad ei olnud nagu investeerimishuvilised, et see raha läks panka. Et see on nagu nii-öelda eestlaste käest eestlaste verega välja imetud raha kasutav investeeriv pank, et tal on selles mõttes nii-öelda Eesti ajaloo perspektiivist ebaeetiline maja. Aga samal ajal, kui vaatame puhtalt arhitektuuri ajalooliselt, siis ta muidugi on suurepärane selline silmapaistev arhitektuuriteos. Nüüd, see Eesti Pank ei suutnud mitte igasse maakonnalinna ehitada oma maja ja teatud linnades, kus oli majad olemas, osteti või renditi maju, siin on pildid teile Valgast ja Haapsalust, Valgas on näiteks tuntud Sädemaja, on see Sädeseltsi maja ja kõik linnad kohutavalt tahtsid, et Eesti Pank neile selle maja ehitaks, sest see oli tohutult linnale nii tunnustust, investeeringut, õppekeskust, igati kasulik. Tapa vaeseke vabeles meeletult ja ei saanud, sest ta ei olnud piisavalt tähtsas positsioonis. Ja kokku ehitas siis Eesti Pank Eesti Vabariigi ajal 7 oma maja. Nendest esimene oli Viljandi osakonna hoone, mis tegelikult juba nii-öelda selle Eesti Panga ka riikliku missiooni peegeldava hoonetüübi esitas. Ehk siis kõigepealt see, et Eesti Panga hoone asetseb maakonna linnas Turuplatsi väljaku ääres, see tähendab, et see väljak tavaliselt on olemasoleva vana linna kõrval, sest vana linn on juba tihedalt maju täis, sul ei ole seal nii suurele majale tühja kohta. Teiseks, kui sa tahad, et see maja ja need Eesti Panga majad olid Eesti riikluse sümbolid, eriti nendes maakonnalinnades, kui te võtate mingi, ma ei tea, Rakvere, Paide, pooled on sakslased, kellele see Eesti Vabariik siin nii väga ikka meeldib, eks ole. See oli nagu tähtis missioon nendel pangamajadel. Ja kui sa teed ta nagu väljaku äärde, siis sul on tema, see on nagu arhitektuurne elementaarne tõde, kui sa tahad, et see maja imposantselt esile tuleb, tema väärikus toimiks linnaruumis, ta peab olema platsi ääres, ta peab olema tühi ala ees, mis selle maja esile tõstab. Aga teie rakvelased teate seda väga hästi, sest teil läks ju Untsuse kohtumaja paigutamine, mida tees on juba ammu tsaari ajal, eks ole, läinud. Aga see, et ta läks, eks ole, viltu, ta ei paista kuskile välja, tegelikult on täitsa niisugune võimas maja, aga asetseb kitsa tänapäevas ja ta linnaruumis ei tule esile. Tema linnakujunduslik potentsiaal on realiseerimata. Aga Eesti Pank oskas seda väga hästi ära teha. Nüüd siin majas te näete juba talle peale vaadates, et välja kujuneb see tüüp. Et tegemist on sümmeetrilise 3-korruselise majaga selle väljaku ääres, keskel on aknad läbi 2 korrused, seal on see suur pangasaal, esimesel korrusel on erinevat tüüpi linnaga suhtlevad asutused, need võisid olla poed, aga Viljandis, mis siis esimesena kerkis, olid need hoopis telefoni keskjaam, post, telegraaf, mis muide näitab seda, kuidas Eesti Pank on progressi sümbol. Kõik moodsad asjad, kindel raha, aga ka tol hetkel on telefon ja telegraaf, need niisugune post,
need on riigi usaldusväärsuse, moodsa, stabiilse, turvalise ühiskonna olulised tunnusmärgid. Eesti Pank koondab ka need endasse, mis tõttu ta muutub selles linnas selliseks uue helge tuleviku sümboliks. Ta pakub ka kodanikkonnale turvatunnet. Siis teisel korrusel on üks põhipangasaal ja pangaruumid on otstes ja kolmandal korrusel on siis korterid hiljem panga juhatajale, keda ikkagi vaja oli, panga juhataja muidugi üle 100-ruudune sama maja tagakülje pealt. Ja see on nüüd põnev ka, see Viljandi maja selles mõttes põnev, see lauda on Pavel Burman, esimene Eesti professionaalne arhitekt, kes 1910 alustab Tallinnas tegevust, kes on tohutult populaarne tõusva Eesti kodakonus. Iga õige Eesti mees, kel natukenegi raha on, tellib 1912, 13, 14, kui see suur majandustõus on oma üürimaja Burmani käes. Ants Laikmaa reklaamitada Tallinna seltskonnas, et meie oma Lindgren on tulnud, enam ei pea soomlaste käest tellima. Nüüd 20. oli olukord muutunud. Romantiline juubetlik Burman oli sutsu moest läinud. Oli tulnud uus põlvkond, Johanson, Habermann, Kuusik, Suans, need teevad nagu Riigikogu hoone niukseid endasse sulgunud tõsiseid vahulikke saksa maju, aga Burman, kes oli Peterburis õppinud, tema oli akademisliku hariduse saanud, temal vorm käes lendas, nagu te seda tagaküljed näete, ette, taha, rõdud, eelduvad, mida lihtsalt ja vahulikku selles vaatab, see tantsib ju tangot, see fassaad lausa, et Burmanil oli kõik kohad ruumi üllatusi täis ja selline naad oli nüüd natuke ka moest läinud. Ja tema jaoks oli nagu see Viljandi Eesti Panga hoone nagu niisugune tõeline comeback, et ta siiski on veel Eesti juhtiv arhitekt, et ei ole veel niimoodi, et need nooremad võtavad võimust. Nii, siin te näete nüüd seda, asjalik rahaasutus, aga ikkagi see võimu näitamiseks on see pangasaal keskelt läbi 2 korruse. Tegelikult väga seda ju vaja ei ole piinlikult aus olla, aga see on uhkuse asi. Siis siin te näete, kuidas ta tegelikult hõlmab ainult osa sellest, et näete, ainult see osa oli läbi 2 korruse ja tegelikult ruum laienes siia avaramalt edasi. Ja siit teile siis alt veel ka seda telegraafia osa esimesel korrusel, miks seda sisekujundusstiili näidata. Nüüd 28 tegi Eesti Pank 2 järgmist mangahoone konkurssi enam-vähem üheaegselt, Petseri ja Rakvere. Petseri konkursist me teame võistlustingimusi, me teame osalevate arhitektide žüriile esitatud küsimusi, aga me ei tea võistlustulemusi. Ma ei ole lihtsalt need materjali leidnud, aga võib-olla peaks ka mingid, ma ei tea veel mingid, alati võib sügavalt ja rohkem uurida. Aga me näeme, et selle maja ehitab Adolf, see sama Rakvere mees, keda ennevalt põhjalikult tutvustati. Nüüd, Petseri maja on teistmoodi maja sellepärast, öeldes Viljandiga, ja ka teistega järgnevalt tulevate majadega, et Petseri oli olnud ju mitte Liivimaa kubermann, vaid Pihkva kubermannus. Ta alles tänu vabadussõjale tuli Eesti Vabariiki. Ta oli, ütleme nii, et Eestimaal ja Liivimaal ja Kuramaal tänu Balti sakslastele oli üldiselt nagu kord majas ja see oli nagu arenenud piirkond. Siis Petseris ei olnud, muidu Petser oli Venemaa ja sealt poolt infrastruktuuriga mitte midagi olla, see riik pidi lisaks sellele, et ta panga teeb. Sinna oli kõiki asju veel vaja, siia tehti juurde trükikoda, maavalitsus sai terve rida ruume, palju rohkem kortereid oli vaja, advokaatidele kontoreid, sest lihtsalt Petseri oli nii arenemata. Ja seetõttu on Petseri maja oluliselt suurem. Nüüd selle tegi juba see Adolf. Adolf minu mõelest oli tegelikult äge kuul selles mõttes, et ta oli eestiaegsetest inseneridest kõige arhitektuuri suutlikum. Nendest tema arhitektuuriteostest nagu tõeliselt head 20. aastate traditsionalismi näiteks peame seda Rakvere turuhoonet, mis oma sellises sisepoole vaatavuses, monumentaalsuses, lihtsuses, introvertsuses on väga meisterlik ja hea näide sellest, ütleme, Riigikogu hoonega alanud paradigmas.
Nüüd siin see, maja läks nii suureks, katus enam nii kõrge ei saanud olla, siis selle pangasaali ümber on mingisugused imelikud natukene vormitud vorstid, et ega ta nüüd puht arhitektuuriliselt nii meisterlik ei ole, kui oli olnud see Rakvere turuhoone, aga juhul, kui Adolf sai selle maja konkursi võiduna, siis ta on kindlasti loomulikult tubli mees. Siin ta nägi välja umbes 20 aastat tagasi, kui ma veel ise viimati Petseris käisin. Ja siin näete niisugust lihtsat ja tagasihoidlikku sisustust, aga see kõik sattus sellele hetkele, kui juba tuli majanduskriis, aga ka arhitektuuristiil muutus, tuli funktsionalism ja asi pidi olema lihtsam. Nüüd edasi on siis see Rakvere, kus on palju segast. Purman väidab, et tema võitis konkursi. See on igal pool tema elulugudest, on seda korduvalt nõukogude ajal kirja pannud, et tema on konkursi võitnud. Temal ta välja nii, et esimest preemiat välja ei antud ja ta sai teise, aga nii võis Rakvere arhitektuuri ajalooliselt juhtuda. Võistlustingimustes oli näha, et Rakveres nõuti täpselt samasugust maja nagu Viljandisse oli ehitatud. Nüüd me teame, et teedeministeeriumis kinnitati ja Purmanile maksti välja ka täiesti kobe väga suur summa maja projekti eest. Odette Kirss, legendaarne Odette Kirss, mäletab oma noorusest, et Rakvere muuseumis oli nagu üks selline suur punase kõrge katusega pangamaja projekt kunagi olemas, aga keegi ei tea ja mäleta, juba ammu pole seda enam näha olnud. Teistpidi võib-olla Rakvere muuseumis teil kuluks ka niisugune koristus, kapitaguste tuhnimine ära, sest kui seda mõelda, et kui legendaarne on ikkagi see lugu, mis juhtus 15 aastat tagasi Pärnu muuseumis, kui see Hardi Volmeri isa, see vana indiaanlaste huviline, oma Volmer pensionile saadeti ja tõepoolest hakati vaatama, mis tal kabinetis kapi taga on. Ja siis tuligi välja, et seal olid Pärnu Mudalavila võistlusprojektid, seal hulgas Alvar Aalto võistlusprojekt, et kuskil maailmas veel lihtsalt juhuslikult lohakuse pärast ei teata mõnda Alvar Aalto originaalprojekti, oli globaalne skandaal. Ja ma arvan, et praegu on see ja sama Alvar Aalto võistlusprojekt, mis mingit auhinda ei saanud, sest ta tuli Mulmaveesilt Itaaliast ja tegi Itaalia kloostri, mis Pärnu randa muidugi poleks üldse sobinud. Nii et ta õigusega ei saanud mingit auhinda. Aga iseenesest see, et Pärnu, ma arvan, et see sama Alvar Aalto võistlusprojekt on Pärnu muuseumis Sothby oksjoni mõttes ainukene mingitki hinda omav museaal üldse. Nii et kindlasti nagu tänapäeval Pärnus kõige väärtuslikum olemasolev asi. Nii, aga tulles nüüd tagasi Rakvere juurde ja selle autoluse juurde, et võistlus oli 28, ehitama ei hakatud, tuli majanduskriis. Ja nüüd kuidagi see, ehkki projekt on kinnitatud, arhitektile meeletu honorar makstud, aga kuidagi asi läheb Adolfi kätte. Iseenesest teie ettekandest oli väga huvitav tõdeda seda, et Rakvere osakonna juhataja elas Adolfite majas. Võib-olla, et siia ongi juba pooltõde maetud. Sest niisuguseid asju me selles Eesti Panga, need Eesti Panga tellimused nii magusad, et niisugust asju võib veel seal olla. Nii, igal juhul tellimus läks Adolfi kätte 32, kui juba on niisugune majanduskriis on tegelikult 32 kõige sügavamalt. Tööpuudus on meeletu, aga riik otsib neid vahendeid, kuidas majanduskriisist välja tulla ja see fakt, et Eesti Pank, ilmselt ka näiteks riik võib utsitada Eesti Panka ehitama, sest see lihtsalt on majanduskriisi leevendamise meede. Aga nüüd on moodne arhitektuur peale tulnud. Ja need uued majad, mis nüüd 32-3 hakkavad kerkima nagu kunstihoone Tallinnas ja need on kõik juba täitsa moodsad. Ja selles mõttes ka see maja on nüüd tegelikult mitmes mõttes modernistlik. Katus on veel rohkem madaldunud, eks ole, üleval on nüüd pööningu aknad on juba täitsa sellised funktsionalismi illuminaator aknad. Teise ja kolmanda korruse akna vahe on niisugusteks juba mustriteks fassaadid. Klassikalist dekoori on püütud vältida. Ta on lihtne, silepindne, suhteliselt modernistlik. Aga samas, kui me peale vaatame, siis tuli välja, et ega Adolf nüüd modernismist suht ei taibad ka, et eks ta ikka üsna tönts tegelikult on. Ega ta nüüd see maja küll arhitektuurselt, et juurkaubamajaga võrratus on suhteline jama. Selles mõttes, et ta võiks olla niisugune
sümmeetriline kompositsioon, keskel natuke tagasi tõmbub see, need püstaknad, mis nende külgede peal on. Need agende vahel siin, nad on postideks muutunud, pilastrid, nad ei taha klassikalised olla, nad püüavad moodsamad olla, aga ega nad nüüd eriti loovad ka ei ole. Ütleme niimoodi, et ega pank iseenesest on konservatiivne hooneliik ja moodsat arhitektuuri väga ei soosi, et me võime öelda, et ta on isegi üllatavalt moodne, aga teistpidi ega see inseneer seda moodsat arhitektuuri siin väga ei valda. Et võib-olla sai nüüd natuke julmalt öeldud, aga kui ta nüüd 80 aastanis võib ikka kõik ausalt ära ka öelda. Siit te näete põhiplaani, see põhiplaan on jällegi Vakvere omaga küllaltki sarnane. Mis on vahva, on see, et näete, kuidas nendel eestiaegsetel oli võistlustingimused ja alati kirjas, et see varakamber ei tohtnud välisseinas olla. See oli väga niisugune oluline põhimõte. Ja erinevalt Viljandiga, kust oli otse sissepääs, oli siis siin tänu sellele längluskrundile tegelikult majale nagu suhteliselt huvitavalt andis siis sealt see otsast sissepääs tuleku. Ja nüüd on see sama otsa sissepääs, jälle need turbad, mis juba 30 aastate alguseks oli vanamoodne võte seal akente vahel. Ja nüüd vaade sealt siis siia seina. Ja see tegelikult on nagu tore pilt. Ja see näitab seda, et see on ka kõige moodsam Eesti Panga nendest või peaaegu kõige moodsam Eesti Panga interjööridest. Et näete, laest paistab meil ainult alla need piimjad kuulvalgustid, ei mingit laedekoori, ei mingit seinadekoori. Põrandal on näete nendest kolme kaupa mustvalgeks, hästi lihtsaks, mingeid keerulisi põrandaplaadi mustvaid, vaid suur ruudustik, täiesti silemoodne lett. Et ta oli oma lihtsuses väga moodne, sest see oli see moodsa arhitektuuriga 30 aastate alguses tulnud uus stiil. Nii palju Vakverest. Nüüd Vakvere järel või peaaegu Vakvere ehitamisel samal ajal hakatakse Tallinnasse ehitama selle vasakul oleva panga käes oleva saareaegse osa kõrvale sinna Kempmani tänava nurgale uut moodsat pangahoonet. Sellega on ka jälle imelikult lood. On 33. aasta kevadel konkurs. See noorte niisuguste vene juudi päritolu Tallinna noorte venelastega, nad on eestlastest natuke eemal. Zahharija Seltšernovi selline streamlined Miami-lik või niisugune kodumasinalik aadekoolik projekt võidab konkursi. Siin ma tõin teile lihtsalt huvipärast, et konkursil ma arvan ära tundvat, et see oli mitteauhinda saanud Karl Burmani võistlusprojekt. 30-ndatel, kui see funk tuleb, see mõjub Burmanile veel kulineerivamalt. Ta hakkab juba täitsa tõsiselt alkoholism süveneb. See on ikka, kui sa oled nii andekas ja suur arhitekt ja järjest tuleb noori ja veel andekamaid peale, see on raske loojal üle elada. Nii, aga tegelikult kuradimas olid Eesti Pangas, teevad avalikkusele konkursi, tohutult suured auhinnad, kõik tuleb, aga samal ajal on kuidagi tagataskus juba Adolfi projekt olemas, mille järgi kohe ehitus käiku läheb. Milleks tehakse veel siis, kui tegelikult tuleb välja, et umbes nädal aega päevast konkursi tulemuste teatavast tegemist läheb linnavalitsusse Adolfi projekt kinnitamiseks. Ja Adolfi projekt on tehtud koos toonaste kahe kõige parema arhitekti Johansoni ja Habermanniga. Samas see maja näeb imelik välja. Ta on ka, et me saame aru, et tellimustüüp eeldab nagu mingit õudset soliidsust, väärikust, tahaks nagu, aga ja samal on tulnud moodis ja moodne arhitektuur, mis tahab, eks ole, kõik hooneliikidega rahved ära kaotada, olla jube moodne. Et see on raske ülesanne. Siin teile lihtsalt ka mõned näited veel, sest on olemas väga hästi arhitektuurimuuseumis säilinud Eesti Panga ehitusjärelevalve inseneri Voldemar Miksoni arhiiv, mis on kõikidest Eesti Panga ehitustest on palju pilte. Siin on näha siis see, kuidas Pihapanga keldris varakambri sarust pannakse katusele. Siin te näete nurgakivi akti, siin on ilusti ära tuntav Adolfi allkiri, Habermanni allkiri, Johansoni allkiri.
ja siin on maja valmis. Ja siin ma tahan juhtida lihtsalt teie tähelepanu seal ühele huvitavale detailile, no ütleme siis niimoodi, seal on mitu asja. Maja avamisel oli Päts rahulolematu, sest see oli ka üks suuri esimesi, kui Pätsi võim oli kindlustunud, tal nagu niisugune isakese pretensioonid ja tema teatas, et maja on, tegelikult ma neid täpseid väljendeid ei tea. Kaavin Hallas Muul on siin libastunud, sest tema on võtnud neid, nagu olekski Pätsi kõnes konkreetsed väljendid. Aga kui lugeda läbi kõik ajalehed, mis neid on umbes 10 tükki, kes refereerisid Pätsi kõnet maja avamisel, siis igaüks kasutas ise väljendeid. Mistõttu me ei tea mitte kunagi, millal see on žurnalistlik liialdus ja milline oli Pätsi kõne tegelik tekst. Et alati jäävad need väljendid nüüd jutumärkidesse ja Päts kutsus siis nii-öelda üles, ütles, et maitsele ei vaielda, aga et maja on nudipäine. Et majal ei ole katust, aga nii, nudipäine, see on niisugune probleem, eks ole. Ja kutsus üles pöörduma põlise ilu allikate poole, et ikka niisugust vana ja klassikalist peaks ka olema. Ja samal ajal räägib sellest, kuidas meie peame ikka oskama oma riigile fassaadi anda. Ja nüüd me näeme siin seda, et siis on moodsad ja ei ole moodsad. Et see Üleni terrassiitkopf oli tegelikult üks esimesi maju, kus kunstihoone oli enne, kus on Üleni terrassiitkopf. Samal ajal, kui te vaatate nende aknaid püstüksusteks, need oleks peaaegu nagu sambad. Et tegelikult, kui need ühtlaselt ümber fassaadi, need püstüksused on, see mõjub ju nagu moderniseeritud Kreeka tempel. Selles mõttes oleks nagu klassika sees. Aga siis on täiesti hämmastavalt moodsaid elemente. Ja ma ei tea, kas te tunnete selle ära, sest seda enam praegu siin ei ole. Teise ja kolmanda korruse akende vahel on midagi laigulist. Mis te arvate, mis see on? Need on mustad klaastahvlid. Et see nii-öelda aken moodustaks nagu sellise klaassamba vertikaali. Aga kuna see maja on ehitatud vallikaavi serval ja vajub juba kohe kogu aeg, seal on igavesed pahandused ehitajaga, garantiiajad ja need külje pealt praavad, ma olen ise eluaeg lapsena seal lähedalt kooli käinud ümber selle nurga kogu aeg ja selle kohad ja siin see klavu läheb, siis siin on alati, mu lapsepõlvest saadik, ma tean, see on alati kohv maas. Mistõttu juba umbes 2-3 aasta pärast need klaastahvlid kukkusid alla ja seetõttu me oleme harjunud siis selle pildiga, kus meil ei ole seal üleval mingeid klaastahvleid, aga ainult kõige esimestel valmisjärgsetel fotodel on need klaastahvlid seal. Siin te näete, kuidas niisuguste siseklaasseintega väga moodsalt oli lahendatud nii foyer, suur panga operatsioonisaal, see, mida Eesti Pank tänapäeval enam ei vaja ja nad ehitasid sinna sisse maitsuvatate projekti järgi 90-ndatel siserõdu, kuhu lihtsalt need madalamast ametnikud tööle pandi. Ma ei saanud jätta teile seda pilti näitamata, sest see on see kõige vahasem pilt. Ja siin on pangadirektori kabinet, mille mööbli kavandas Pärnu linna arhitekt Olev Siinmaa, aga juba 20. aastate alguses. Ja see on seal praegu seni alles, siin on ta siis 2 aastat tagasi tehtud pilt. Nii, ja nüüd edasi majad. Ja me tuleme veel Rakveresse tagasi. Sel ajal, kui nüüd see Päts ütles, et ei tohi olla nudipäine, hakkas saama valmis Tartus Matteuse projekt. Ja nüüd selle nudipäisuse jutu peale, umbes 3 nädalat hiljem, saadetakse Tallinnast peapanga poolt seesama Karl Bormann, kes nagu ikka sebib seal pangaringkondades, Tartusse ja tema teeb siis Matteuse madalakatuselisele kõrge mütsi peale, sest keskpank nõuab, et Tartu osakond ei tohi olla nudipäine. Ja Matteuse madalakatuseline saab siis Bormanni kõrge katuse mütsi pähe. Tartu Pank on muideks ka selle mõttes silmapaistev, et siin on kõige rohkem, siin nagu on uus tase, et Eesti Pank hakkab kasutama kunsti. Fassaadil on need kujud, sees on seal sissepääsu 2 pool on suured Aleksander Elleri bareljeefid, see tuleb ühtepidi jõukuse kasvust 30. teisel poolel, aga ka sellest, et Tartus on Pallase kunstikool ja skulptoreid Lademes võtta. Ka, kuidas öelda, Lademetes tegelikult ei ole, aga
need kompetentsid on Tartus olemas rohkem kui kuskil mujal. Nii, aga nüüd on see üks haak veel Rakverre. Samal ajal, kui nii-öelda Tallinna vigadest õpitakse ja tehakse Tartule siis nudipäisust välistab kõrge katusemüts, samal ajal Virumaa Ühispank tellib August Volbergilt projekti. August Volberg lahendab selle, võttes eeskujuks selle Pätsi poolt kritiseeritud Tallinna peapanga hoone. Näete, hooviküljelt on nii täitsa funkmaja, väga ilus funk, aga fassaad on siis ka terrassiitprofiga, nudipäine ja nendeks vertikaalüksusteks on aknad ühendatud. Nii et see nii-öelda Virumaa Ühispank tahtis saada endale siis selle Tallinna peapanga stiilis laadis fassaadi. Mis näitab nüüd meile ka seda, kui tugev oli Pätsi autoritaarne režiim, kui ka Virumaa pankurid ei taha Pätsi järgi teha, siis nad võivad teha omamoodi ka. See näitab siiski, kui demokraatlik arhitektuuri suhtes oli Pätsi aeg või kui vähe autoritaarne ta oli. Ja nüüd lõppu 2 viimast, võib-olla ka kõige uhkemat, kõige klassikalisemat Eesti Panga hoonet, Võru hoone, kus me näeme, et see sama Viljandist alguse saanud väljaku ääres olemise skeem oma keskelt läbi 2 korruse ja kõrge katuse mütsiga. Kuusik on lasknud veel ikka torni ka sinna teha, et oleks veelgi uhkem, nagu ikka Tartu raekoda või Narva raekoda peaaegu. Eesti Pank on sama tähtis. Aleksander Kaasik teeb rikkaliku dolomiitdekoori siia ja sõja jalgu jäi veel Eesti Panga Pärnu hoone, mida ei saadudki valmis, sest siis juba ehitus oli sõja ajal, enam ei olnud rauda saada, betooni oli raske valada seetõttu. Pangasaalis oli pärast sõda hoopis ära, kuna kõrval oli Endla hoone hävinud, siis hoopis Pärnu Endla teater mängis Pangasaalis ja see jäi nagu selliseks viimaseks luige lauluks ja sellega lõppebki see Eesti Panga hoone arhitektuurilugu. Tänan teid tähelepanu eest.